Mieszkańcy Zabrza nazywają ten park Parkiem Dubiela. Ale nie wszyscy Zabrzanie wiedzą, że park oficjalnie nosi imię poległych bohaterów. Został założony w 1924 roku, a w 2012 roku wpisany został do rejestru zabytków województwa śląskiego. Przed II wojną światową znajdowała się tu duża pergola i brodzik dla dzieci. Obecnie park przechodzi gruntowną modernizację. Została odbudowana fontanna, posadzono roślinność i zainstalowano nowe oświetlenie. Aby wybrać się na spacer po Parku Dubiela, nie jest potrzebna dobra pogoda. Ale sprawdźmy, jak zapowiada się na weekend. Już dzisiaj wieczorem nastąpi pogorszenie pogody. W nocy niebo zachmurzy się i będzie padać. Temperatura wyniesie około 14 stopni. W sobotę będzie głównie słonecznie, choć w ciągu dnia może się lekko zachmurzyć. Termometry wskażą do 25 kresek, z kolei w nocy będzie chłodniej, po około 16 stopni. W niedzielę od rana piękna pogoda, będzie bardzo słonecznie. Niestety po południu niebo może się zachmurzyć i zrobi się duszno oraz parno. A termometry w najcieplejszym momencie dnia wskażą nawet 28 stopni Celsjusza. Park Dubiela jest miejscem atrakcyjnym na piknik z rodziną i aktywne spędzenie czasu, a nowa fontanna cieszy oko nie tylko miłośników historii, ale również daje ochłodę w upalne dni. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę słonecznego weekendu. Do zobaczenia!